cellphone mo, Sene? Kat syempre Intan jay nobyo. Tay baro ang model day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta. Adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaak tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ang maamuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol. Tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamwam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, nobyo. Agkita kami ngamin ita. Aw! At iti kwartam sinay hanay. Thank you man nun, my honey. Ay na, iso alab na lab ka kat nga oray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tay ayatan ka nay. Nakarkaro pa iti panagayat ko kan ka orli, my honey. Lab na lab ka mat nga oray pangit ka. Ay, agyamanak Angam, mabaling ka di. Adi mo sang kaibalikas. Dita, pangit. Tanagalas adenggain, may lam. Sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kay, sa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag di kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Idi pa'y lang nga main nga bagbaganakan ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka agkirain. Ay na, nagrigat ta abroad. Ay di ka katagyaman, tada di kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo mat nga rod ipakat tinadal mo. Nakaturpos kay ti kulihyaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadal mo, Sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mot. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas tal daw. Amangan nagbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man. Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan yun na problema ti pa nagtrabaho? Saan dak nga obligaan ngagtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Tanakdak. Ha? Ay, baribar ti pa nagsungsungbat jay anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo na jay bakay. Iso nga ano samte ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaw ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw, no talaga adi na kaya't nagtrabaho. Una, ngam sayang jay nadal na. Ay, saan taubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta, dami ta kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw. Tapno at pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon piling. Anak ta ni Sinay. Iso arumbang la soportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday kar aramidan na. Anya ati madingar aramiden na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ay ayaten na. Ay ayaten nga. Saan na nga ay ayaten day jay? Jay la kwarta na tinayat na. Nakapimpintas jay anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ano ti kasta bakit? Apay, nagitila na pintas ken gwapo ayat at dakar mga nangagayat. Uray mo't nagiti awan itsura na Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmatla iti mo na anubyo na iti Lakay abak nang. Ngam idi na ibus ti kwarta jay lakay anubyo na. Sininaan nan. Iso nga amu konti style jay anak ta. Nagswildo kan, Orly? Sampay nga raw may lam. Intong lunis pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti swildo yung. Di ka pa'y laumikat ijay. Umakar ka lang iti sa bala kumpanya pagtrabahwam.
Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanya ngayang kao. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswil daw. Winangam agkaradilay matiswildo yaw. Asino mati sana masuron di tangay. Apay, ada pangaramata miti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sapay adda kayat ko agatangan. Andan yo arrival ala ko di gayem ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi chay, mayat ta original. ay kagatangan ka, alam. Ha? Adda kwartam di taya? Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, Apag balay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal ka, Sene. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kasi na, barumanan tabag kan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. No jak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Ang damay tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Oray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene, Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka. Oray saan ang agtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Oray saan mo ngay ayatan. Basta big time sige kiti. no kasta. Di mo ay ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana? Ang amnawan maitad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino jakin lugan iti daychay? Nagpintas mo aluganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni, Jaklem pagarup nga dagayam angkel mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balikbayan. Barawan no balo. Kwa? Balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Jak na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw mutan. Agsublin tumanan inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wan, di kan sama nagawawi. Dani jay lugar yo, Inga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid aktong makaurnungat, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masuswel daw. Nagngina mga minti abang mo dito eh. Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Ah, mabigpit ko day siya alugan na. Taylugan niya Uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki day. Excuse me, sir. Sika di Uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga Uncle nakakano. Pudno? Kuha, uwan na. Apay ka di. Ay, awan, kayat ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalinti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo. Sige. Umay ka. Sene, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit Inga. Bye-bye. No kaya't napati makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ang tirurwarta. Winmat nga min, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung arun mo ti makisiningad ka ni uncle mo. Ha? Saan ka di, tata? Uwan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo ti napimanaw ti gayam ko. Ay, awatam latante ka na, Akseni.
No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisining dak iti chicks. Anya? Patpat ganang ambiente ka na ka. Iso medyo agimon no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kastagayam. Tata, anda ka din nobya yo? Ha? Ay kwa! Awan pa'y agsapsapo lang nga ro. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo titi true love. Ha? Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Ha? Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din? Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namutasaan kayo ang nagkuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanog pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta nakasapol ka manan iti sa bali aboy prin mau? Talaga kasta, balasang akmat. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboy prenan. Kan at least, sininaak pa nga imuna ni Orly sa akto na kiboyfriend manan iti sa bali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras niyo, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Mayak ko magpatulong ka na kayaw. Ngamin kasi ni nana ni Sinay. Amamo ka nagbasulak ang kana. Hintag ko maami kaya. Ay, ipag-asim barok. No, niya ti pangadeng ti anak ko, respetuam Mga mintiyan mo ka nagkurangag. Wano nagbasulak. Kalamilat ng embrinak. Ay, kaya namat siguro ati maki-boyfriend iti gwapo. No, taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigang awan o adubaw. Ay, barok, pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontrain ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaad. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti kunam kit day nabakbak ng siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nobyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kas jay ati babae. Amo na nga usarin ti panunod na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon adagosan. Agam amudan tao. Kabayatan ti panagnobyo da. Ngam apay nga taakas jay. Binilin na tamot jay anak ta. Adita ka no ibagbaga iti uray asinaw ti may papan iti relasyon day ti dayalakay. Kang runaan ka naw adita ibagbaga kiniingga. Nangagmumu jay imbaga na kadata. Saan ka no akayat ni Inga ang makinobya jay ulitag na? Kanakan na lang mo't ni Inga. Apay ngay aparitan na ang makinobya ni Carlito. Kumaano anak na? Basta tong palantalatan timbaga dya anak ta. Di mon pakibyangan da kita. Ulit ngay bagasay niya. Di mo ibagbaga ka ni Inga, di mo ipapan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay ngamin adina kayat na makinobya ka. Kun may sa ka nakamlaang mo't.
Awan karbangan na amang lapad kan kay iti kayat mong aramidon. Kwa, very close ngamin kanyang dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagan. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang tayo ti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak lang hindi. Hayayatan ka sa hindi. Amin na hidabam. Iway ko. Basta ikarim at dinakto sinaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, kwa. Inton umayatawan sa hindi. Tabisi ak pa'y lakadag ito. No kasta, napaniijay mol ni Seni, nana? Wan, inga. Ijay mo, timbaga na papananda. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na balasang kaw. Kwa? Adda, nana. Ngam, agsubli akto laangan. Kat agyaman na. At nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga agkan ni di ba? Awan tabay niyo. Ha? Ay, inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Tasaan apod no dayta. Aga-agaw ka itinubyo, Seni. Anya anobyo nga ibagpagamat? Mabainak nga agiskandalo dito'y mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan, Carlito. Ha? Ay, sus. Carlito, anya ti kaya tasawan dahito eh. Sorry, ang puno ting paganinga. Saan ko akanakan? No di ka at relasyon ni. Anya? Ang di ka mananagan, tas ka tipilya ka. Patsya ka din akong kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa unay dya babae? Dahil din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga dagpayso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day dya no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day dya alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Tauran niya't mapaspasamak. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga ron, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanyak. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapno awanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Yaman na. Agam saan pa'y nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita at ti may papanit day tabanang. Mangantakit din, tanay lumami. Unak po, paigay! Sa bali man ng ti babaeng Carlito! Ha? Sino day tabagat? Ay, kwa! Mapanda ko! Ha! Di ka tumaray, Carlito! Ha! Carlito, mabitlang! Urayan na! Garanggandyang ka, babae! Hindi na pumuntan! Sumapol kay Tibaro! Saan ka tatadaanan ni dasawa ka anak? Tsaka mo nga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka! Wala na! Sinagod di asawa mo! Kastaw na yakigtot ko iti daydagundaway manang biyanang. Impagat-pagat nak nga rod ti bakat nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito, tasan mo't gaya mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami nakikita ken ni Inga gayam ko, tasaan na nagsubli iti lugar mi.
Gapoy ti day dyan napasamak, nagpatulong ako ni ti kabsat ko, kat nag-abroad akmatan. Kat adak pala dito abroad, nga aging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zenny. Ala pagayam Zenny, sa bali man na leksyon, tinaipaay dito kapadasam. Sana nasaya at timanggundaway iti pada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babaen, kan malas, ti apitem to. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Zenny. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose pare ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello, papagayam! Kumusta kayo? Naragsak man na Paskwa iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat nga intay basa itakat manipod kanipagayam tayo abeni, sana pudpudno anagan. Ngamsakbay nakablawan tayo pa iti pala si family dita Bugyas Benguet, from Abnel Sipaka iti Cyprus. Salis Mix Vlog, Bing Soriano, Alcatlin Dumayas, kanilolita Ventura, Kabang. Kastoy man ti surat ni Pagayam Beni. Dear Manang Biyanang, sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan tila nga. Agtayagak iti 5-6. Medyo narapisak, medyo nangisitak, iso asyak tay makunkuna tall, dark, and never mind. Never mind kunak, ta sa anak ngamin anataer, ngamkit day sa anak mo't atay kalaadan a lalaki. Iso ngay bagbagak dagitoy, takayat kuman asikat ti mangibaga, noan niya ti kurang kanyak. Tadamot basit itsurak ti kunak, ngam apayak kastoy ti mapaspasarak. Ala, rugyak nga roden tag salaysay tapno maawatam ti sibubukal nga istorya. Rugyak tag salaysay, idi naklunak ti kaunaan, anobyak. Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Pwede kinaragsak ka. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangain. Ay na, kalpasan ti duatawan na panagdaton ko kang ka. Inaklon na milangain. Ay na, tingkaw. Ay na. Ala, apay nga rod nga agla ka ngay, Benny. Ay, uwin tanay, di mas baalan, ti kinaragsak ka. Sika talaga. Ah, Makaisa makmat kan. Ito bigat, agpasyerta tagdikta. Rambakan tamit ati umuna nga aldaw, ti panagkinawatan ta. Ni Diana, tay anak ni Lolita. Muntatang, ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, kinsimpray, long hair. Ay, tangamin ti kaya kayat po, iti may sa babae. Apay, si Mang Pertay na nagkapoy di pagyaw. Di mo't agtrab-trabaho, kas sales lady iti may sa amul ni Jai. Muntatang, ngam nagawid ay. Di na kanu kayatin, tagtrabaho. Maya, kay. Nakachamba ka, anak ka. Ha? Ay, nalaada la ka di unayan na may dilig itinobya, tatang. Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti duatawan na panagdatong ko kang kwa na nga ay. Kung nga raw, nanos ka unay, nag-araramiti na dyan, Diana. Ay, kung ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tatang? Talagang impas nagko tinagaran. Ura adda iti jibagyaw. Inaw-awaga alata. Kaya inaraaram ko iti silpaw. Kita inyo man. Kaya na siyang may lakanyak. Iso ka nakaragrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya day tangay, Diana hanay. Jak amuno kasano ti panangibagak iti daytoy. Taamangan no maupay ka kanya. Apay nga min ay ha.
Ang nga dahi ta, ha? Kaya iba ka ma, ha? Maawatan nak nga ta. Una, nobya ka nga raw. Apay kang asahan ay. Sigurado ka? No ibagakan ka nga, adda nagbalin anobyok igi bagyo. Saan ka di maupay kanya? Saan? Apay nga maupay ha? Basta nagsina kayo na, ha? Uwan, Benny, nagsina kami. Ang problema iti day, Dayana. Nagsina kayo matay. Ayos lang kanya. Yuray limati nagbalin ang nobya, basta nagsina kayo. Benny, Ikasar ka. Sampay nga ita, tagurnungak pa niya. agyaman na, man nakaawat ka gayam, Benny. Ikasar naklat tagayam nga uray addan nagbalin anobyo. Kat masikugag pa yun. Masikuga ko lang. Uwan, Benny. Ay, Agduan abulan ti sikug ko. Inalilaw nak ti ama ti sikug ko. Kuna na nga ay ayatan na. Ngam saan mat gayam. Pinagay-ayaman nak lang. Kuna na abaro. Ngam adamot gayam ti asawanan. Awanan ba hindi, Jay? kastaya. Masikog kagayam. Uwan. Ay, Agyaman nak ha. Natanok ka nga agayat. Manmano ti kaskan ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha? Ni, Benny, di ka matagtagtagarin. Agsao ka Anya ngay ti makunam ita. ikwa. Sige, nagawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna ka nga gawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mulak anatang gempagay. Ah? Agawid ka adagosan? Manula kami minutos ta nagtugaw dito'y parke Kwa, basta gawid ta. Ala, itulog ka di paradanan. Ta umuna ka nga gawid ay. Anya, masikog ni Diana kunam. Uwin tatang. Oray sa anak agwapo nga kaya damay lata siguro karbang nga ngagpili ati asaway. Kaya tagapit iti saan ko nga mula. Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao para tako pa lang. Diyoray sa nga polo tinagbalin nga iks na. Basta saan ko masikaw. Maawat ko siguraw. Masikog mo nga man. kahit naimbag ata yung puno na pa'y nga umunakang ka sa bahay nga yung kalaysam. Huwag nga raw. Ni nanay baglaki dahil nailaw anak ko man yaw. Insan, hindi makisala. Kasar di may sa barkada. Ay kawin na insan. Kano ngay? Inton bigat. Agpurma ka iti ustra, tado ti babalasang ijay. Kawin na insan. Talaga ngay purma man iti ustaw. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Ha? Alam ang garot insan. Tapno makaasawa ka magtay. Sige nga rin insan na. Ta inakpag pa po guys. Di ta pa awit insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kay. Sige ay. Oray tanalpasan ti trabaho kiti talaw. Oray no bigat tanto nga gawid. Ang makisala tapay. Una, kakaisaw na baro ka. Ag-enjoy ka insan. Ken tapno makasarak ka man iti agbalin anubiang bitoy. Oray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy. Aging gay di lugar tayo. Sa bagay, wine. Ina, nagpipintas ng paiso na kiti babalasang dito insan. Wen, kita danto yam amukin ka. Ha? Sino ngay? No awan mapilim nga armam kadagiti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas da dyan san. Ha? Apay adapay kabsa na. Kaya umamay. Tay buridag dati bagbaga. Ay sos, napintas da dyan san. Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na kain san. Wen, danag mo na ya. Padasem lata matigasat mo kan kwa na ha. Tay ko na nga rodin insan. Ipalapal ni Ayat. Bareng may salat. Kasinsin
nakagayam ni bayaw ko. Siya gayam ni Susana. Ayos na ito niya. Ison, ti mangyam amoy ti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay, naglamuyo ko. Adakulap niya. O sige, put-putam lang tidakulap ko. Tawan bayad na. Talaga. Ay, kaya ko na. Ay, napaw. Marik nagkagayata ko ni Tiday ta babae. Nagpintas niyam. Kun madlawan na lambeng. Nagpigkat mo ti pa nagkitam kanya kon. Crush na kanya. Ay, kasanungay ang adlaw mo, Aday. Basta. Ala, ibatamon ti imak, ta ituloy tan tagsala. Agpapastang agsala manon. Ay, sos. Ay, narakop na kun nyaw. Ay, kanya pala ko ngay. Arakop, mutanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da itamanon. Ang danubyo, ma'am. Api ang damdamagam da ita. Agayata nga minggang ka, Susana. Uri itatalaan nagkita ka, agayata ka. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadanam namak iti ayak mau. Ay, ayatan ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan, ayat tangaro din, Aday. Kahit inaklon na ka adagaos, Kaya natang. Longhir maninday yay. No, dyan nadlaw nga damo pa naggusto na kanya. Diyak kumama maiturag nagdatong kang kwa. Ang nadlaw ka nga damo rin na kanya. Iso nga di naram ka aw. Uy nadagos ti sumba na. may kaduan anubyong day tabi inay. Asawa nga ro day. Tatmo saan nga agsusukat, tinubya. Kawang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Naimbag day jay tabalasang. Sana kas ka ni Diana masikog magayan. Plano nagpalukwan ti loko a Diana. Naimbag ata sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, jagnagan iti Susana. Sigurado ka, gawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa nga ta. Ay, kanuray saanin na nasinaw. Basta saan laga ang masikog akas ka ni Diana. Maklong ko data. Basta ayatan nakmat iti napudnaw. Akas iti panagayat ko kenkwana. Ay kamayatin Nay, si ka naggayam ti sarsarun mo, insan Benny. Ha? Sumipngot nga minon. Iso adi ka na bigbig adagos. Narabyan ka na nagkapigi bangkag mo. Wani insan tayo. Insang buko sinibugan. Dagi mo ulak ka na tayo. Naggagat ka matan insan. Nagsapak arumar ije balayo. Sa marabyan ka nga agawin. Talagang sa ayor urno nga munti pa ng asawa ma. Ewan na. Tamno makaasawa mo ito insan. Yawid mong dinubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ah. Ay unaw kasinsain. Intun na ikasar ka. At sarsarong karam matla ka di tinubyam ije lugar daw. Ewan na. Hanggang maminsan la makalawas. Tabi siyak mat ititalong ka. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasar ko ni Susana. Ay good, kita ma. Tamangan no maliwayam asarong karan kasinsin. Ha? Ikamlatay ti oras na. Tapno saan alumamis kan ka. Insan, nakalako akiti mula kaon. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, agastusan may kasar ka ni pagmo, insan. Kada problema insan. Ha? Problema nga? Madanamuak. Impod no ti asawa kanyak. Diyan mga min nakadkadwa day nga ipag ka. Apay, anya namuam insan. Babayadan magayam a babae ni ipag ka. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ninamnama kas jay gayam ti kabsat ti asawak. Mabain ka nung amin amang ibagay ti agpaiso kanyak. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Isu mo lasag paminsan na makita ka dadya kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag anubyo na. Tanong maalan ti kay kayat na. Kung makwartaan na. Panawan na ka nun.
mo dato inyo. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya natiyag balaw. Maawat ka o tinaglabasan na insan. Saan na insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasjay kanong amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na alalaki. Ang mga no agladingit kanto laang insan. So, baybaya mo. Apay nga yakas tayo insan. Inlawlawan na. Insapsapam kumamangin baga kanyak at ikasta. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jack mo insan. Jack Inggagara, masakitan ka. Ingagara! Ha? Apay, naumakan binay. Di ka magararaman. Naginanak, pa'y tatang. Panagri na ngamin kaslawan mo mapagtal ka na babae ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan. Basta napuno nga gayat. Di ka gambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak kao. Ay, tatang. Nadidigra ka. Sige tagrubata man. Nay, papadam. Naman iti balay ta insang ka. Tada sarong karak. Sinaw. Naimbag nga oras mo insan. Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Aday bagam kang kuana. Ada man lang napatag ngay bagak insan. Ay, sige. Umunag ka insan. Ay na. Nagpintas ka na ispay. Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tenak ikasar ka dagaos. Adornong ka. Kaya't mo tiba katakas kanya? Wan? Awang mo binakatan kan inubinan kan ayat. Naklunin na kung tay kasarkaan, ispay. Ala. Kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa. Tabaket akon. Nada. Ubing kapay. Kaslakan to pa agtaw-tawan iti 20 uraw. Nalabas ka mo't, Benny. Ala na? Aklunin na ka. Ay, labyaw. Ala. Pinagbatamatan tinakulap ko. Amangan no makita na ta. Ibatan day tao. Yaging gaadi na aklunan. Uri makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mo't apimbartas ti pitik ti pusok. Kaya nasa wanday ta. Agayat kamutang kanyak. Ala na. Aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpat nag Benny. Sigurado ka, Binay. Asawaan ni Ispay. Huwag nga rin. Apay tadagulik kayo ayan. Ay, kasladyak nga binpatyan nga gayat ka. Iti dayjay abakait. Kursunada yung sama nga minanay. Space akastak ko na ayaw. Ay, tilay bagbagambay. Kursunada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kun insan Binay, nanang. Huwag nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Yak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa nanang. Bigla na dumtang. Awanan iti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakatakot nga rodan. Ngam bigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadakos. Ininayat kay laki di adwa, awan problema di tananang. Uwan mo't kit di Kat ti pagyamanak. Palubosan dak dagiti anak ko ang makiasawa manan. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo ko ni Spain tumbigat. Nagsapol iti baboy ang maparti Na, kunak no na biro ka maun. Imbabawi damay. Isungin nagbiraw. Ingkabankit di kita hindi kasinsin mo ikay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Ne, apa nga tangay? Alan
Mapan kabiitin ijay balay da, baro. Sige, nanang. Ay madanaga na mga rudahan ka nakan. Tanay, di magawid din dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga tayo, Uncle. Una na mo't ngagsapol iti maparte iti kasarda. Una na ngagsublimot ladagos iti kalman. Hindi mo nagawawid dahin. Ay na, diyan mo ngamin makuntak, Uncle. Makapadanag mo da dyan tao. Hello, Tatang! Hello, Binay. Apay, Mau. Kasar mo ita. Magpalpaliwawan ka. Ayon nga, dagiti mapartay. Pagan ano mga ikasar ni Nanay Spinay? Ha? Ay, ano na ita sa asawumay? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din sangkaw. Ay, apay akas tati pagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Panjangay! Da kayo at mga ikasar kan ko ano no kaya iyo? Anya? Sige, Tatang! May! Kas jay tirumbang ka na ko ada. Tapno reknain damay timpari na ada kanya. Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti di maray ti kasar? Anya darayan da ngay kawang kamay lukaw. Nailawlawan dagiti tataw. Kapabayin tinaramid mo. Api, pagbainan nyo ko ma. Nasakit nga min tinakam ko, itinaramid nin sanggaw. Ingagara na ngayon parang tipag na. Nga uray sigod nga muna, batakas jay ti ugali kang trabaho day jay nga ipag na. Imbaga na magkang ka, adi na unay am mo di ipag na. Ay, unay yan. Day tagayam, ti pagsaksakitan tinakam mo. Amo na! Imposible at inamaw! Mamati ka mo ka! Ay, asinong kataday taya. Ay, sumrag! Benay! Baso nung nadadaka sa mapasamag ka ni nanang ko! Ha? Apay aya, Susana! Umay ka! Ati pa ang mitikayat ng aramidan! Imuli di bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko ditangay, may! Umay kan ko na! Ngay tanod dadaga sa mapasamag kan kwa na idarom ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan, pangasim. Ipakawanan na ka, nana! Nga masakon nga linipatan! Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Nasaysaya at lang agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Tiambok, jakon maayayo ni Nana SP. Ngam impalawag ko ti amin kankwana kat naggidawak iti pambakawan. Iswa na awatan na. Kat dinan impilit ti bagina kanya. Aklunak anakulaapan ti panunot ko iti dayda kanito manang biyanang. Iswa na aramid ko ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot ti naramid ko. Katita, ayos kami manan kada insan ko. Kastamatan kanina na SP, kan dagiti anak na. Alakastan, tuy pag-ayam mo, Benny. Ala, inton maminsan, no adda pa kasakitan, wano pa kasairan tiriknam, di mo idalan iti bales-bales. Ala, pagadalam dayta. Bueno, papagayam, di tanti nagpatingkaan ti pakasaritaan ni Pagayam Benny. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wanen yornos para iti script kan drama to'y Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Merry Christmas, kan God bless kada kayo. Amen. Manang Biyana! Manipod ka ni Kabsat Hilda sa napudno na gantintay patangatang drama ita. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Naimbag nga oras yu amin. Hello mampay ka ni Homer Alamo.
Ryan J. Gutierrez di tapaniki Tarlac ken ni Dalyasat. Kastiman ti kunani kabsat Hilda. Dir man ang biyanang. Talo kami ngagkakapsat kat agtawon kami ni itinasuro ka 50. Siyak ti burida. Dua kami aba kiti kabsat ko a lalaki kat timat may isa pa kabsat ko may isa abalo. Da kami iti kabsat ko a babae iti pagtarayan da ito istorya. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Kasta pinanawa mo ti pag-abangan yung apartment ija syudad, Mildred. Wan manong Romeo. Awan mo't ngaminan kadwak ijay. Tanaki asawan di anak ko akad kadwak ijay. Inyawi din ti asawa na ijay lugar da. Agluto-luto ak iti merienda. Ta isursur ko iti balbalay. Tapno adamot pagsapulak Ay ketala, makamuka ading kaw. Talo tayo nga ruda, nagkakabalay nito yung family house tayo. Ta agpapana tayo, mat nga awan asawa na. Ang kakabala tayo nga rodmanan ama ng Mildred. Agyaman nak no kayat dak akabalay Hilda, manong Romeo. Awan problema kanyak. Mayat kay di atap no adakad kadwa me ni manong Romeo. Uy, tangay baak kami ka ni Hilda. Balo ka may, agkakabalay tayo, tapno naragragsa. Mailiwak mo't laeng kada kayo akakabsat ko. Iso na panunot kunti agawid dito'y probinsya. Gumatangak man. Anya kay Jay? Nana Mildred! Nagawid kayo mat kayam! Nakabakasyon kayo mat! Agyanak dito yan, Dora, balasang ko. Pimanaw ako ni Jay pag-abangan mi. Tawan mo't kadwak ijayon. Inyawi doon Jay manugang ko Jay anak ko ijay lugar da. Ay, kasta aya! Kat anyat gatangan nyo ngay. Sabon man na paglaba, balasang ko. Anya sabon nana? Kumpormiditan. Basta aglabutab. Sige, mabitlaan nga ron. Ay kat, nasayata ta na panunot yung tag naidman nandito yung lugar tayo. Kantap no adda kadwa nagiti dua aba kakakabsat yung dita balayda. Ay, atuhin ti sabon nana. Ay, agyamanak. Adto'y matibayad ko, balasang ko. Agpapada kayo ng awan asawa na kadatatarmiyo ka nana Hilda. Tanabalo kayo manan. Kat agpada mo't abaak dagijay kakabsat yo. Wan nga rod Napintas kay mo lata nana. Isla di kay mo bumakbakot. Thank you, balasang ko. Sa anak mo't nga may nakomportable, no agbali nakalusyang. Iso a baby face kayo lata. Tanasi kaso kayo itibagiyo nana Mildred. Agyamanak, balasang ko. Mabalin niyo pa iti makiasawa no kaya yo. Ay narigat ti agsao iti patapos, Dora. Iso ajak pa'y lamasungbatan day taan na ibagam. Naglukmag kamot una yun, Hilda. Binaybay amot ti bagimon. Ay na, nag-imas mat nga rod ti mangan manang. Ay naading ko, ag-diet ka, tagpakutong ka. Narigat ti agsakit, Hilda. Di kan sapay ag-exercise. Saan ata ag-diet mat nga rod ti pagsapulak? Nakatugawak latan iti makinak nga agdadait. Dagito lang dapan ko ate maik-exercise. Di naklatultuladan. Binigat nga agjag-jogging hak. Iso akanayon ti panaglingat ko. Kanayon pa ti panagsumbak. Ang awan mo't sumba dito'y lugar tayo. Asino kumamat ti mayat nga agsumba ito ngay. Tumaktak dahil tayo ti trabaho. Kasapulan tayo nga rod ti ag-exercise ading ko. Haanan, bakbakatan tayo matlaangan. Rumwarak pa'y Hilda. Kita man no bagay ko matlaang to'y baggy pants ko. Ni, anya nga baggy pants, manang? Ay, awan, talaga na udi kan iti uso ita, Hilda. Isun sa adi ka makaas-asawa, tawan amom kadagiti uso ita. Kasto iti bagbagada baggy pants.
Nalawlaw a pantalon. Anya matdata nga pantalon ngay, madmadi. Malamente sa kadita ha. Nalaka nga sumrak ti angin. Di mo amuti mayat. Panbay sa kastamat te pantalon dagi dya teenager. Pang teenager lang te kastama nang. Ay naading ko, mabalin oray bakit. Basta amom timang dala. O, bagbagay ko, tanalaingak ngagdala. Iso nga ado, ti agar-arom kanyak. Nga oray balo tanalaingak nga agporma. Iso asika, tuladin na, no kayat mo ti makaasawa. Nakadwa akon iti asawa. Ngamsi ka, awan pa'y oray maysa. Oray hanak nga agasasawa awan na sakit nga bakrang ko. Oo, nga ta. Imposible Madlaw mo't ang makaasawa kan. Ang mabain ka lamang ibaga. Ang no kayat mo. Ibingayan ka kadagiti agar-aram kanyak. Haanan, bagim isuda aminan manang. Ay, Manong Romeo, talaga ka di nga napinpintas ni Manang Mildred ng siya? Ay, apay akas na ti damdamagam, Hilda. Basta sumbata man ti damdamagak Manong. Talaga ka di nga napinpintas ni Manang Mildred ng siya? Agduma ti pintasyo ading ko. Saan kailangan agkaruprupa? Ta datakano ti agkaruprupa. Anya? Hanumot man nga ipilit nga agkarupropa ta Manong. Sang kaibagang matikasta. Katisomot nga mintag pa'y swading ka. Dahil di tatang ti immalaan ta. Kat nimot nanang ti immalaan ni Mildred. Apay nga rod ngay nga ad-ado ti ag-araram ka ni Manang. Siya kat awam pa'y mailawan nga ag-aram. Sipud balasang ni Manang Mildred, adun dagi di ag-araram kanya na idi. Ingga natadtanga na balon iti namin duwa, adala tag-aram. Iso nga kunak nga napimpinta samat ngam siya. Nalaing lang amin nga agdala ni Manang mo, Hilda. Ken mayap ti pamaginata kung kontrolan na ti kankanan na. Sikamot ngamin kat nagrawit ka. Kanem amin na kayat mo akadan isuan nakaluklukmig ka. Uray hanak nga sumiksin o agsaraaw matityan ko. Hanak nga nairwam. Tingamin kayat na tutyan ko kat mapuno nga kanayon. Hanak nga kayat nga mabakante. Iso nga baybay amon deta dayit. Naimbaga oras mao, Hilda. Ada ka day ni Manang mao. Apay ni Manang ko, Manong Sairo. Sa iraw tinagan ka sana sa iraw. Si kakit di mo't, Hilda. Parehas mo't lang dayta. Sairo kan Sairo kat agpada. Anya tibagam ka ni Manang ko aya. Ay, umay ko kumamanin armen Ay, nasakit ti ulo na. Hana nga kaya ti mang entertain iti tao. Baliwam ti umay. Nya. Sumrat ka, Sairo. Nay. Ay, bimbangon mat gayaman. Sige, sumra ka nga rudan, Manong Sairo. Nagsiksi ka talaga, Mildred. Magbagay mo na nakiting a short pant mo. Nagpudaw ka. Thank you, Sairo. Kaano nga ron nga klunan nak ngay. Nabayag mo't basitay nga agar-arimakin ka. Saan pa'y nga ita, Sairo? Narigat ti agdardarasudos. Di mon ibay-bayag atanay. Mapmapanan titawain. Bakit kan lakaytaan? Sambutan ta ti agkasar. Ha? Sigurado ka nga ikasarnak no bilang aklunan ka, Sairo. Ewan, Jesus, no anya timbagak aramidak. Sa anak nga glaslas daw. Jak pa'y mat nakasagana, Sairo. Ikanak pa'y iti panawan amang panunot iti dayta, Ngam no di ka makauray, nawaya ka sumapol iti sabaling armam. Ay isaan, jak sumapaw iti sa balay. Taasi ka lang tinangriing, itinabayagan anak at turog ariknak nga agayat manan. Bola. San man?
agpaisaw ti ibagbagak Mildred. Anya, magdato nga kaldero nga agtin, nagpailamag. Alay, agong ungot samat ti gapsat mo. Kasta na day tano at da umay agarom kanyak sayro. Ay, ay sa bagay, way, nalaw ko na ita. Nakamisot na ka na yung umayak dito balayaw. Bye-bye, Di mo panpansinin. Gagangay na, tabaket nga minabalasan. Nalaka nga agong unget. O ilaw, sa gabing madilim, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ne, asino di agkan-kanta tarwan? Imposible nga agkaruling dahi takat nalpas matante December. Kan o ilaw mat ya kansyon na. Ay, kita man itari daw, kiti. Ne mat gayam tede nga kalugaran mi data. Oy tede, apa nga kan-kanta kay ta? Ay, naimbang na oras mo, Nana Hilda. Haranaag ko man ni Manang mo. Ay, ni manang kumanan? Ada ka din ni Manang mo, Nana Hilda? Ay awan, siyak ta day to'y balay me. Ang orayawan ni manang kwakat, agkanta kalata. Ay, kunak no adda. O sige, baliwag to nga ron ti umay nana. Kat agkanta kalata at adenggak mango. Ada akmat nga agdengag. Sige pagbigyan ka nana. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Ne, anyat katawam nga didi. Ay, kwa. Pasuti kanta na ita, panagkatawak na. Tawanan mo ang iyong problema. Nagloko dato nga taon. Taday nga ako, nagmayat ti kansyon na. Ngam hindi, nag-request akman maditi kansyonan. Apay, adapay plano maya makiasawa Mildred. Kumpurmi amanong. Kasla maaw-awisak nga rod manen ang makiasawa. Takasano, nagaduda mo't nga kursunada kanya. Kasanaw kat papintas kamot nga minapapintas. Lagkikiting pa yun nagiti isusuot mo. Pasensyakan ka bagis ngam silang akitaan. Bado nga min ti teenager nagiti isusuot mo. Kat na bumakit kan. Saanan nga agmats iti edad mo nagiti kawas mo. Oray tasaan mo't amadlaw nasurok 50 ti taon ko. Adun to pa'y ti mangibagbaga akasla nasurok lakano 30 ti taon ko. Kahit mamati ka ba? Katwan taibagbagada nga rod. Saan nga amin na mangig mo apamadayaw na kin kakatagpaisaw? Taadon nagiti bulilikong at tao ita. Saan mo't siguro, Manong? Ay, kita ang mga mailawan ka. Di ka madanagan, Manong. Awan pa'y ti aklunak kadakwada. Tapno armundaklat ta. Nagmayat nga mintirik na ti maaram kat. Makapakilig. Nana Hilda, umay ko alaan ng tiimpadait ko abado kada kayo. Ay, sige, apag iso nalpas aminan Erika. Nasayaat nga rod, Nana. Sa balimot man ang tilugan mo. Kan ay na, talaga nga naglayang kan nga ag-drive, Insurunak namin nilakay ko, Nana. Ay, isurunak man mat nga agmaneho. Sa mundo ipabulod da talugan mo kanyak. Gatangin nyo langin, For sale day ta, Nana. Tagumatang kami iti sa bali. Tay dakdakkel ti alaan mi. Nanginan samot dayta. Saan? Nalakalaang. Ta saan mo't akabarwan ang modelo. Kun mabalin ti hulugan. Oh? Ay, mayat nga ro ano kasta. Alain yun, Nana. Taagsuro kayong agmaneho.
agsapol kayo iti pagpasuruan nyong. Agpaiso ma, hulugan data. Wala na. Awan problema. Sige nga rod, alakon. Ngam di mo ibagbaga iti sabali nga hulugan anya. Ibagam nga in cash ko. Ah, ay, katuan anana. Ay, naimbag man, tadaing gatang mo itilugan, Hilda. Wan man, manong. Ay, di ba, amom tag-drive. Kituwain, nabayag mo na driver, akiday. Isurunak man nga ron, manong. Uray tangdanan ka. Ha? Ay, kituwan, lay talaga yam. Nalaing kamat gayam nga agisuro manong. Nakasuro adagos ni Hilda nga agmaneho. Wain, automatic matilugan na. Nalakala amasuraw. Isuro naktuman mo't manong. Ay, gumatang ka matitilugan mo nga pagsuruam, manang. Ha? Han mo nga bulbulo dan tilugan ko, tapang personal ko dayjay. Ha? Ay, ni manong sa ti malabasak. Isabdang patilugan. Manong Sairo, papanam! Ha? Ay, si Kamat Gayan na ita, Hilda. Nagamit lugan na. Wana, ginatang ko, in cash ko. Umayakan alumugan, papanam nga minaya. Ay, kwa, mapanak ko maijay balayaw. Pasyaramanan ni manang ko. Ay, kwa, umayak ko makikape. Sige, umaya ka nga ro din. Aglugan kan. Ay, nagpintas kamit ng Mildred. Kadigdigos mong sapay. Wana. Takababain mo't no adamang sarong karkanyak no naang dodakit din. Ay, naklatak at talaga kanya ading mo, Hilda. Dadamit lugan nan kit amo na pa yan tiyag manehaw. Kasla pimintas mertan hindi adalugan na. Ha? Mabit lang, Mildred, Inak man tulungan biit ni Hilda nga agwasing itilugan na. Padumot gayam ti kortam, Nana Hilda. Kilat mo na bimbak nang ka. Wana, jak ngamin agparparamag. Ngam mangirwarak manan itilugang ko no next month. Agasam man. Chimambakan sa iti panagdadait mo Medyo. Akat papanam ngay. Inakman agmarket, tedi. Ay, makilugan akman, Hilda. Ni, apay nga Hilda, kung kunamlangan kanyak. Eh, nagpintas ka ngamin, Hilda. Imbag man tanadlaw monday ta. Wan nga raw. Saan ngamin unay amadlaw, idi ti kinapintas mo. Idi awan pa'y lugan mo. Ha? Ngam itataadan lugan mo. Kasla rimwaran ti kinapintas mo. Apaya malmalday ka, Mildred. Kasano? Kat inagaw mo't ni Hilda dagiti sotor ko. Ay na, agararami ka mati istorya nga manang Mildred nga. Kat agpay sumat, ginargarim ida, iso asikan ter armenda. Han ko nga ugali tagag-agaw iti sotor manang. Kat no iso dati mang surot-surot kanyak. Itartarayak to pa iso da. Imposible Kat no iluglugan mo ida kanayon. Kat makilugan dagayam di ilugan ko. Kat pasensya kan agbawing dan kanyak. Awan mabalin ko manang. Nala, di kaya gapat. Kababain kayo, no? Dagitalat pagapapaan niyaw. Mabakit kayo. At dapay ativ yung nga ubingan iti kastangar aramidin niyaw. Baybayan yung aminan na kita sutsutor dita. Di yun ang panunutin ti may papan iti lalakay. Tikit di panunutin niyaw. Kat nusadinon to ti pakaitan naman niyaw. Tababakit kayon. Anya ngay, Hilda. Paklunan ako na. Ay, kwa. Sige man langan. Wanan, I love you to, Teddy. Oh, agyamar, Hilda. Kunak na awan namnamak. No, da kwartam dita. Agkasartakit din. Apa nga kwartak ngay? Kadamumot nga awan kwartak. Iso asikapay lang ti aggastos.
Sige, makitanto, Teddy. Kano nga yasong batam tidat daton ko nga ayat, Hilda. Tano awan namnamak, agsubli aklangan kanimanang mo a Mildred. Ay, kwa. Sige, aklonan kan. Ha? Talaga? When I love you to. Oh, thank you, Hilda. Ay na. Agsinsin na ron no ti text na ito duwa nga boyfriend ko. Mayat gayam Uray last trip nga kunada. Ngam na igulpe mati duwa. Kastoy gayam tirek na ti ada inspirasyon na. Kas lang ang makurkuryente nga kanayon ti barokong. Nagmayat! Agrom ka na, tata sa iraw. Kanayon ang matan ti makilugan itilugan ni Hilda. Katlo si kasi makakada, makiluglugan ken kwa na. Danunam pa ijibalay, danno kwa. Wana, ta ar-arkila ag amapan agpalingkay. Imposible agraraman kamad. Pangalam kumangay ti kwartam, pagarkilam. Agpalpalibri ka kindi Sika di mo ipulagid ti aramid mo. Basta sarlingamaw, dat sarsarungkaran ni Hilda, tay naklon na kaon. Agayan ayat kamain. Agraraman ka matalaklakayan. Kat mo sakti inaklon na. Handan ka. Apay nga agsipat ka ngay. Dahil ito yung Ay, nahusto na itan, Teddy! Sairo! Apay nga ngaglaban kayo! Di mo't agayan ayat tan Hilda. Ngam apay nga entertain ang pailang dahil ito tao. Ay, kwa! Lukas ta. Dua kamay nga inaklon mo, Hilda. Ay, kwa! Sumungbat ka. Dua kamay nga inaklon mo. Ay, ita kayon! Awan kayat ko kada kayo! Hilda, agsubli ka dito. Delikado. Baka siyak ti lubo banda no ibagak tagpaiso. Kabut-butang matdagita nga duwa. Liniklikak nga ro dagiti duwa ket jakun nagawat iti lalaki nga garam kanya. Nagbutengak ngamin. Amangan kit din no pagaramidan dak iti dakes numamon dati inaramid ko. Kat uray ti kabsat ko saan matan na nagawat iti lalaki amang sarungkar ken kuana. Kat ti matlugan ahul-hulogak insublik tajakon kabalan na bayadan tajak matan makatrabaho taadon ti marikrik na iti baging. Alakastan tugayem mo Hilda. Alagagayam di tamanan ti nagpatinggaan day nga istorya dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayamyo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa.